Merhaba arkadaşlar, Cengiz Doğan ben. Kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir videoyla beraberiz. Şimdi kendi ektiğimiz ota doğru gidiyoruz. Yetişti. Hatta biraz da geciktik ama sorun değil. Yani otumuz daha taze. En azından biraz daha rahat edeceğiz arkadaşlar. Bura uzak ama diğer götürdüğüm taraf buradan daha uzaktı. Çok zorlanıyordum. Şimdi kısmen burada daha iyi. Burada hayvanlarımızı artık sezon boyunca regras dönemine kadar burada yaydıracağız. Aleykümselam. Ama güzel gelişti otlarımız. Bir bakalım hayvanlarımız nasıl yiyecek. Ve hayvanlarımızın otla buluşması. Oha! İnşallah tele elektrik vermedim daha ama sakin olun. Oha! Oha! Arkadaşlar buraya giriş olduğu için ufak yerden başladım. Hatta şu telimizi biraz kaldıralım. Belirgin olsun ki hayvanlar sağa sola gitmesin. Arkadaşlar tele elektriği de verdik. Şimdi işlem tamam. Ama yalnız arkadaşlar bunlar otun boyu çok uzadığı için ortadan götürdüm. Şu an otlara falan değmemesi gerekiyor normalde. Bu daha düşük bir akım vermesine sebep olacak. Ama yine de tabii gördüğünüz gibi hayvanlar karşıya geçmiyorlar. Şöyle bakalım. Oh. Ortalama arkadaşlar burada 45 dakika 50 dakikada kendini doyuracaklar diye tahmin ediyorum. Gayet güzel yayılıyorlar arkadaşlar hayvanlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ceylan çarptı. Sorun yok. Arkadaşlar ineklerimiz doydu. Şimdi eve sürüyorum. Artık hava ısındığı için tarlada bırakmıyorum. Burada da gölge yok. Bu şekilde 45 dakika bir saat içinde hayvanlarımız kendini doyurdu. Şunlar da telden firar edenler elektriği kesince. Oh. Hoş. Şu an boyu ne kadara geliyor arkadaşlar? Bayağı uzun ineklerin boyunu çok geçiyor. Yine. Arkadaşlar şu
tellere ot deyince akım biraz daha düşük geliyor. Aslında bu da güzel bir şey. Gel. Bak yine atlamıyor. Maşallah hayvanlarımız doydu. Su olmadığı için daha su içmediler. Oh. Bir de arkadaşlar saat 4 gibi falan 4 veya 5 gibi tekrar hayvanları getireceğim serinde. Bu kadar arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şu ana ekim zamanı daha geçmedi. Şu anda da ekilebilir aslında. Şu an ekilse sıcaklar daha çöktü. Daha erken bir yetişimi olur. Allah'a emanet olun. Kanalıma da destek olup abone olursanız sevinirim. En azından bu bilgiler, bu yöntemler daha çok kitlelere ulaşır. Allah'a emanet olun. Hayırlı işler.